raadiosaade Vaba Sõna. Põnevatest teemadest räägivad saatejuht Anti Poolamets ja huvitavad saatekülalised. Tere head raadiokuulajad, Vaba Sõna stuudios on jälle Evelin ja Anti Poolamets, Lääne-Virumaalt valitud Riigikogu liikmed. Me vahendame headele kuulajatele kõige värskemat teavet Riigikogu istungisaalist, komisjonidest ning muidugi kuluaaridest. Ja täna alustame tagasivaatega nädal tagasi toimunud EKRE kongressile, mis toimus Estonia kontserdisaalis. Me vaatame erakondade reitinguid, milles EKRE on tõusnud Isamaaga võrdseks ning meie tõstatatud eelnõude ja arupärimiste teemat käsitleme tänasel nädalal. Sellel nädalal oli juttu just tuugenite jõuga peale surumisest, täpsemalt tuulikute tekitatud infraheliga seotud eelnõu ja arupärimine tuugenite teemal, kuidas nad mõjutavad kaitsejõudude tegevust ning saate viimases osas tuleb juttu sellest, kuidas me Riigikogu saalis 2 korral Jürgen Ligit grillisime sookvootide seadusega seoses ning sellel teemal, kuidas ta USA-d sõimas. Evelin, aga räägi oma muljeid EKRE kongressist. Tore oli see, et me mõlemad saime valituks ka juhatus. See tähendab suurt vastutust, sest kohalikud valimised on meile väga oluline etapp. Eks ta ole kõigile erakondadele seda, aga osadel erakondadel pole isegi kohalikku organisatsiooni, et neil pole väga asjagi valimistele ja nad tulevad petukaubana siis mõnes valimisliidus oma erakonnaga välja, aga EKRE-l on võimas organisatsioon igal pool ja seda oli ju tunda ka Estonias. Ja tere ka minu poolt, tõesti viimane kord, kui me eetris olime, oli ka samal ajal EKRE kongress ja tunne on veelgi parem sellepärast, et see ühtlus ja see ka, et erakonna töö on ju vabatahtlik töö ja juhatusse kandideeris rekordarv inimesi. See tähendab, kõik on valmis panustama vabatahtlikku tööd. Volikogusse kandideeris rekordarv inimesi ja ka jälle see soov Eestit või EKRE-t aidata ja minu jaoks oli muidugi hästi meeldiv üllatus, et naisi nii palju kandideeris ja ka sai valituks, et 15 volikogu liikmest sai kongressil valitud 10 naist, et naised on väga-väga tublid ja väga toimekalt EKRE-le kaasa aitamas ja muidugi päeva võib-olla tipphetk oli Eve Pärnaste kõne ja Eve Pärnaste natukene meenutas ajalugu, meenutas, et 24. veebruaril 1989 sai Estonias just välja kuulutatud Eesti kodanike liikumine ja kusjuures Eve Pärnaste juhtis miitingut Raekoja platsil ja siis oligi õhtul Estonias kontsertaktus ja Eve Pärnaste ütles, et 89. aastal. Jah, 89. aastal. Ja ta ütles selle päeva meenutusel, et tal on praegust siin EKRE kongressil samasugune tunne nagu siis 24. veebruaril 1989 ja ta veel lisas, et ühtlustunne on vägev ja et tema tunneb, et ükskord võidab EKRE nii kui nii. Aitäh Eve Pärnastele selle esitluse eest ja tore on kuulata selliseid kõnesid, mis on nii motiveerivad ja nii häid emotsioone täis. Ja sa mainisid, kui palju naisi sai valituks, et vaadake, ühed teevad, aga teised ainult räägivad nagu sotsiaaldemokraadid, et nemad tahaks jõuga kuskile naisi suruda kohustuslikus korras, olgu siis neil haridustase mitte sobiv või tegelikult nad tahavad kõige rohkem vähemusi suruda, et naiste huve nad ammu ei kaitse, see on puhas mull ja valetamine. Ikka soovähemusi ja seksuaalvähemusi ja seda hullu nad panevad. Et selles mõttes ma tahangi öelda, et EKRE on tegelikult väga võimekate naiste erakond ja seda näitavad ka meie valimistulemused erakonna sees. Jah, et EKRE juurde on tee leidnud lapserikkad pered, lapserikkad naised, kes
on pandud tegelikult just nende viimaste valitsuste ajal kannatama, et on kärbitud peretoetusi, on ära võetud kodus olevatel emadel, kellel on 2 last, tervisekindlustus, nad ei saa 2 väikse põnniga enam kodus olla rahulikult, kuigi mees käib tööl ja justkui maksab ka sotsmaksu tema eest ka, aga nüüd tuleb naine tõesti, ta peab tööle minema väikeste laste kõrvalt. Et ise ma tean, ka meie peres on ju lapsed väikeste vanusevahedega, et kui raske oleks olnud tööle minna, sellepärast, et lapsed olid tihti haiged, eriti kui nad lasteaias käisid, ja nüüd Reformierakond on tekitanud naistele selle olukorra, et nad peavad selle lühikese aja jooksul, kui lapsed on väiksed, nad peavad ikkagi veel tööle minema, teenima seal kas või miinimumpalka, et saada omale tervisekindlustus. Ja ma arvan, et kui mõned naised ei lähe tööle, siis nende tervis pannakse ikkagi väga ohtu. Ja ma näen tõesti, et naiste toetus on tõusmas ja me räägime sellest veel eraldi EKRE reitingu tõusu teemal, mis tuleb kohe arutusele. Aga kongressist tõesti, et Eve Pärnaste võttis kõik selle sellise nostalgilise, ilusa, rahvusliku, armsa sõnumiga kokku, aga tegelikult ka, et me oleme rahvusriigi ideoloogia kandjad, et EKRE ei ole lihtsalt partei, vaid me oleme liikumine, mis kaitseb rahvusriiki globalismi eest. Sellepärast ma kutsun kõiki meie lipu alla, kes tahavad lihtsalt riiki päästa. Ega siis meil ei olnud juhuslikult viimase valimiste loosungiks päästame Eesti. See on rahvusriigi päästmine, see on majanduse päästmine, see on rahvuskultuuri kaitsmine, siin on niivõrd palju ülesandeid energiasüsteemi päästmiseni välja, millest jälle täna juttu tuleb. Aga tõesti see saal oli sümboolne. Mulle meeldis ka see õhkkond, sest ma olin Eve Pärnastega nagu väga ühel lainel, et ma koosoleku kongressi ühe juhatajana kutsusin teda just esinema, sest ma tahtsin, et ta räägiks, mida ta tunneb siin saalis, kus ta oli 35 aastat tagasi. Mina olin sellel samal ajal, kui Eve Pärnaste juhatas Eesti kongressi istungeid, olin rõdul mitmel korral üliõpilasena, tollase ajaloo üliõpilasena ja vaatasin kõiki sündmusi pealt, elasin kaasa. Olin ka Eesti kongressi registreerija, kodanike registreerija, mäletan, kuidas Tartu Ülikooli peahoones professor Sulev Vahtrega seda tähtsat tööd tegime ja hiljuti leidsin veel oma Eesti kongressi kodanikuks registreerimise kaardi üles. Et see on tähtis töö ja ma ütlen niimoodi, et see just kui tohutult tähtis verstapost oli ju üksnes mõni nädal tagasi sellel samal lainel, sest Eesti kongress loodi ikkagi ka sellega, et rahvusriik taastada õigusliku järjepidevuse alusel ja üks tähtsamaid töid oli siis Eesti kodanike registreerimine, et nemad ainult võivad valida Eestis riigivõimu organeid. Aga juhtus nii, et kohalike omavalitsuste valimisel jäi see kuidagi tegemata. Ja Vene kodanikud ja mittekodanikud tegelikult kontrollisid pealinna aastakümneid oma häältega. Et me tegime EKRE survel sama suure asja, samas joones asja nagu Eesti kongress kunagi, et võtsime ära Vene kodanikelt ja mittekodanikelt hääleõigus kohalike omavalitsuste valimisel. Just EKRE survel võeti halli passi omanikel ka see tulevikus ära. Et see oli meile tohutu võit opositsioonis olles, sest lihtsalt niimoodi juhtus, et põhiseaduse muutmisel on väga palju hääli vaja kokku panna. Nii et me hoidsime küll seal Eesti kongressi ja õigusliku järjepidevuse vaimu üleval ja see oli mulle väga tähtis. Aga Evelin, veel lähme siis kohe järgmiste sündmuste juurde, et tegelikult kõigi nende sündmuste valguses on tulnud täna, kui me seda saadet salvestame, huvitav uuring, Turu-uuringute aktsiaseltsi erakondade toetusuuring ja hämmastav lugu, et väga pikalt reitingute edetabelites trooninud Isamaa on kukkunud kolmandiku võrra EKRE-ga 1% vahe peale, EKRE 19, Isamaa 20, Reformierakond 19. Mõtlemisainet. Ja ega siin oligi üllatav, et kuidas
Isamaa, ilma et nad oleks millegiga eriti silma paistnud, oli väga pikalt 30 lausa vahepeal 35% toetusega ja nüüd siis vaatame, et need, kes on olnud, kui need graafikuid võrrelda, siis tõesti need, kes on olnud justkui Isamaa toetajad, on pudenenud nii EKRE juurde tagasi, nii Reformi juurde tagasi ja kui veel vaadata, mida teeb Keskerakonna reiting, et Keskerakonna reiting on ka viimasel ajal tõusma hakanud ja ma näen sellist teatud ühendatud anumate süsteemi neil sotsiaaldemokraatidega, et sotsiaaldemokraatidel on reiting jälle samavõrra langenud, et see on nähtavasti valijate hinnang. Üllatav on, et Reformierakond vaatamata sellele, mida ta kõike on läbi surunud, mida ta on teinud Eesti majandusele, milliseid maksutõuse on kehtestatud, on ikkagi iga viienda eestlase valikus ehk Reformierakonna toetus on 20 või 19%. Ja eks see ole märkimisväärne, aga ma ütlen, et ma ei tea, kus see toetus tuleb, et see tuleneb ilmselt osaliselt sellest, et nad on lihtsalt nii kaua võimul olnud ja nad on ennast riigipartei imidži kujundanud paljude silmis ja siis kuna peavoolumeedia on tegelikult nende poliitiline instrument, neil ei oleks vaja isegi oma Facebooki lehekülge pidada, sest peavoolumeedia Ekspress Grupp teeb nende eest kõik ära. Et see on nende üks mõjuinstrument olnud läbi aastate, et nende ideoloogia on alati Brüsseli ideoloogia ja siis peavoolu ajakirjanduse ideoloogia on alati Brüsseli peavoolu ideoloogia ja neid agendasid siis koos meile näkku surutakse, aga sellegi poolest on märkimisväärne see, et Reformierakond on väga riskantset mängu mängimas sellega, et ta läks valitsusse koos Eesti 200-ga. Nimelt Eesti 200 toetus on ju, jätkas valitsuses üksnes Eesti 200, kas toetus on niivõrd madal, et anda sellele seltskonnale 5 ministri kohta ja Riigikogu esimehe koht on täiesti ebaeetiline ja tegelikult tulemus ongi siis, et koalitsioonierakondi toetas 22% aprillis ja opositsioonierakondi 64%. Et riigis on peale juriidikaga veel mõned asjad nagu usaldus, siis traditsioonid, et neid ei huvita, isegi kui neil 15 peale toetus kukuks, nad teeksid ikka oma jõhkraid revolutsioonilisi otsuseid ära ja mina ütleks, et siin ei huvita üldse kedagi enam mitte miski. Jah, et Reformierakonna selline käitumine, sealt ei ole ju mõtet oodata midagi eetilist, aga neid reitinguid ei saa ju alahinnata, sest need reitingud ju panevad liikuma, kui vaadati, et Isamaal on nii kõrge toetus, mis juhtus? Kõik need, kes tundsid, et nad ei saa järgmistel valimistel oma koduerakonnas piisavalt head positsiooni, panid jooksuga Isamaasse. Mõtleme kas või Rakvere linnas olevaid endiseid Keskerakonna inimesi. Ja samamoodi tegelikult, ma arvan, et selline käitumine, et jäädi Eesti 200-ga kahekesi valitsusse oli teatud määral meeleheitlik samm, sest Eesti 200 ambitsioonikad noored poliitikud on ka aru saanud, et Eesti 200 ridades nad järgmistel valimistel enam pinnale ei tõuse, kohta nad kuskil ei saa, et viimane aeg on liituda mõne teise eduka erakonnaga ja nähtavasti oli see nii-öelda päästeoperatsioon. Jah, tõenäoliselt, aga see tuleb Eesti inimeste hinnaga, sest need ambitsioonikad Eesti 200 omad on ka äärmiselt andetud, sellepärast, et mängida 15% toetus peaaegu nulli ja alla künnise, mis on seal juba regulaarselt alla künnise juba pikalt olnud, et see näitab andetust, see näitab, et nende sõnumil enda, et nad ei peaksid ise valitsusest ära tulema ja ütlema, et teate, see on valija hinnang meile. Nii või naa, see on julm värk, et minnakse selliste
hädapätakatega revolutsiooni veel tegema, et no vahel on selliseid lühiajalisi valitsusi, eks ole, nagu mingisugused vähemusvalitsused, seda on ette tulnud, aga praegu nad lähevad sellega just nimelt hästi radikaalseid otsuseid tegema, kõik see tuulikutööstus, kõik see energiasüsteemi lammutamine, see tehakse ära nagu salakaubana hästi madala toetusega ja see lõhub riigi sidusust, see lõhub ühiskonna sidusust, see lõhub kõiki nagu riigiõiguslikke mõtlemise aluseid ka. Mitte ainult need jaburad otsused, vaid ka aastaid olnud Eestile kahjulikud eurodirektiivid, mis on olnud seal sahtlis üle 10 aasta. Need on nüüd korraga välja võetud ja sellele kõigele on pandud nagu selline topeltkiirus külge, et jääbki tunne, et pärast meid tulgu või veeuputus, kõik need eurodirektiivid võetakse tuimalt üle, no kas see kvootide teema ja... Sellest tuleb veel täna juttu, nii et pange ennast enda vaim valmis, aga ühe asja tahaks veel mainida, et ikkagi EKRE on rühkinud päris märkimisväärselt veebruarist tänaseni edasi 4% turu-uuringute järgi ja see on kõva hüpe. Ja kui te ei taha numbreid uskuda, võivad ju skeptikud inimesed olla, siis tasub vaadata ka, kui palju on viimasel ajal EKRE-ga liitunud. Santi ütlesid väga hästi välja, et EKRE-ga on liitunud terve erakonna jagu inimesi. Meil on ju praegust need normid, et alates 500 liikmest võib teha uue erakonna ja EKRE-ga on liitunud... Üle 600 ja paarsada tükki on veel vastuvõtmisel, mis tähendab, meil on nagu 1000 erakond tulnud mõne kuuga kokku. See on ehk üks kõige kõrgemaid liitumise arve üldse meil. On olnud etappe, kus tuli ka 1000 tükki, aga praegu on jälle samasugune vägev vaim üleval ja tegelikult on ka tohutud ühiskondlikud teemad, mis lihtsalt inimesi kõnetavad ja see Reformierakonna pettus, ehk siis nemad on siin sõjaprintsessid ja kõik see on hakanud ammu ära lagunema, et see inimeste emotsionaalne üleskütmine ja pettus valed on läbi nähtud, ka riigikaitse teemal on nähtud, et reform tegelikult petab ja valetab alates laskemoona hangetest ja kõigest muust. Ehk siis minu jaoks on nad olnud läbi aegade erukommunistide partei, et mul on väga kahju, et inimesed ei ole seda läbi näinud ja lasid endistel kommunistidel riigi kaaperdada lihtsalt. Ja praegu jääb ka mulje, et tegeletakse selle semu kapitalismiga, et tehakse tellimusotsuseid, kas või odava tööjõu riiki laskmine jälle Reformierakonna. Usbekistanist ja Turkmenistanist, eks ole, see oli veel puudu. Ja seal juures veel lahjendatakse neid immigratsiooni või riigi elamislubade nõudeid, et kogu aeg käib selline rahvusriigi lahjendamine, kuidagi piiride lõdvendamine ja samamoodi ka need kaitsekulutuste teemad, vaatad need samad kantslerid, kes varasemalt on neid seadusi aidanud juhtida või neid eesmärke seada, on nüüd läinud eraettevõttesse ja ootavad, et riik siis suunab oma raha nende kaukasse. Nii on ja ma ütlen, et tegelikult oleme ohtlikus olukorras ja kuna ma olen rahvuskonservatiivse erakonna esindaja ja seda asja ajanud, siis kui paljud meist alustasid poliitilist aktiivsust 80. lõpul ja minu esimene kampaania, kus ma olin erakondi toetamas, oli Toomepuu valimisliit Eesti kodanik, just nimelt kodakondsuse põhimõtete range järgimise poolt, et Vene kodanikud ei valiks ei kohalikel valimistel ega kuskil mujal ja see võitlus jõudis nüüd siis üle 30 aasta hiljem järgmisse faasi võiduga. Aga ma tahtsin veel seda öelda, et ilma rahvusluseta ma arvan, et me võime oma riigist ilma jääda, sest rahvuslus annab meie riigile isikupära, annab just selle sama mõtte, mis on rahvusriik, sest kui sul ei ole rahvust oma ajaloolisel territooriumil, vaid on lihtsalt laiali valguv hulk inimesi, kellel ei ole identiteeti, siis sellised riigid süüakse ära. Vaatame kas või Valgevenet, kellel on väga nõrk rahvuslik identiteet, lihtsalt ta süüakse Venemaa poolt ära. Ja vaatame ka teisi juhtumeid, kus seda on küllalt olnud, et eestlase identiteet kui ta on tugev, riigi identiteet on tugev, siis me võime alles jääda. Aga Evelin, see oli huvitav teema, me lähme veel
põnevate teemade juurde. Kohe pärast pausi hakkame rääkima tuulikutest. Raadiosaade Vaba Sõna koos põnevate teemade ja huvitavate külalistega on eetris igal laupäeval kell 12 Virumaa Tre raadios. Saatejuht Anti Poolamets. Ja me oleme tagasi stuudios. Tuletan meelde, et Evelin ja Anti Poolamets räägivad rahvuskonservatiivsete vaatenurkade kaudu päevapoliitikast. Ja päevapoliitiliselt on sel nädalal olnud meil mitu päris suurt aktsiooni Riigikogus, et räägi kõigepealt seda, mida sina sisse andsid eelnõuna ja kuidas sa seda kaitsemas käisid? Ja, et kõigepealt oli üks uus eelnõu algatus, kuna meil tõesti puutuvad need regulatsioonid, siis üks algatus oli selline, et meil on juba ju maismaale planeeritakse maismaale tuulikuid, mis on sama võimsad kui meretuulikud. Aga kui me loeme seadust, siis meretuulikutele on seatud mõjualaks 20 kilomeetrit. Aga kui see sama võimas, sama kõrge ja tuulik ehitatakse maismaale, siis on kõigest see mõjuala 3 kilomeetrit ja noh, see on nagu ebaõiglane, väga huvitavalt ütles Sven Sildnik selle kohta, et selle eelnõuga võrdsustatakse inimesed ja kalad, et need tingimused, mis on kaladel, et ka inimestel oleks samad tingimused. Ja muidugi teine eelnõu, mille ma juba varasemalt olen esitanud, aga see puudutas nende normatiivaktide puudumist, et riik laseb planeerida arendajatel hiigeltuulikuid, samas kui hakata küsima, et kus need õigusaktid on, kus on need normid, et mille järgi või kuidas mõõdetakse infraheli, kuidas arvutatakse madalsageduslikke mõjusid, kuidas arvutatakse ka seda amplituud modulatsiooni, kui tiivik läheb sellest tornist mööda ja tekitabki impulsheli, mis ongi üks põhjus, miks seal tekib intensiivseid infrahelilaineid. Ja muidugi see oli täiesti vale, kui need Reformierakonna siis irriteerijad vastuväitete esitajad ütlesid, et ei, see on sama hea nagu automüra. See on täiesti vale, sest automüra on nii-öelda siis valge müra, mis levib hoopis teistmoodi, ilma impulsita, ilma nii-öelda sihtimiseta, see ei ole mingi merekohin infraheli näol. Ja mis kõige olulisem on see, et on tegelikult inimestel väga palju kaebusi. Saarde tuulepargist tuleb 10 kaupa kaebusi, need on minule saadetud, kus inimesed kannatavad iivelduse, peapöörituse, südamevaevuste ja seletamatu rahutuse, ärevuse käes ja niipea kui tuulikud seisavad, kaovad need probleemid ära. Ehk siis ja mujal maailmas on küllalt uuringuid, mis räägivad sellest ja sa tõid ka näite, et varasti oli radioaktiivsus ka tore asi, et muide üks radioaktiivsuse leiutaja või uurijaid siis Marie Curie tütar suri ka radioaktiivsuse kätte. Ja kogu nende perekond. Aga praegust kaoste tühimik on ju ka riik ise tunnistanud. Selle kinnituseks on ka 2024. aastal ehk eelmise aasta juulis välja kuulutatud riigihange pealkirjaga tuuleparkide mõju võrdlev analüüs ja juhend mõjuhindajatele ja seal siis tõesti hankes palutakse välja uurida, milline on see mõju hindamise metoodika, et kuidas välja arvutada infraheli ja kusjuures seal see riigihange sai valmis selle aasta märtsis ja selles juhendis on välja toodud juba seegi, et madalsageduslik laine levib teistmoodi
kui me tihtipeale lähme rahvakohtumistele, kuhu on kutsutud eksperdid, kes ütlevad ei, mingit vahet ei ole, kõik lained levivad ühtemoodi, ühe kaugusele ja ühe kiirusega ja mis tegelikult kurvastab, et selles juhendis on välja toodud, et puuduvad metoodikad, puuduvad võimalused, et igasuguseid mõjusid hindavad meil eksperdid. Et ekspert toetub varasematele kogemustele ja hindab selle järgi. No kujutate ette, kui me liikluses teeme samamoodi, et kuskil põõsas on hoopis ekspert, kes hindab teie liikluskiirust ja selle järgi siis määrab trahvid. Ja tõsi, et lühidalt ma võtan sinu jutu veel kokku, on see, et enne kui ei ole adekvaatset metoodikat infraheli uurimise osas, ei tohiks tuugeneid edasi ehitada ja tuleks kõik seisma panna seni, sest inimeste tervis kaalub kõik üle. Välismaal on piisavalt uuringuid tehtud, et näha, et infraheli probleem on tõsine. Nagu ma ütlesin, Tootsi tuulepargi piirkonnas tuleb täitsa alarmeerivaid teateid, ehk siis panna need seisma senikaua kui inimeste turvalisus ei ole tagatud tervise osas. Ja mitte ainult, meil peaks ikkagi olema reguleeritud, kuidas hinnatakse mitme pargi koosmõju, et sellist nõuet parkidel ette ei ole nähtud, samamoodi, et kui meile öeldakse, et vaadake, et Saksamaal on ju ka, aga kui hakkad jälle vaatama neid Saksamaa norme, siis nendel on kasutusel, et tuulik on elamust 3 kilomeetri kaugusel, aga meil siin võib ehitada 1 kilomeetri kaugusel. Ja Saksamaa tuulikud on 4 korda väiksemad. No ega neid ju nii suuri tuulikuid ei olegi varem maismaal ehitatud ja ma mäletan ühes komisjonis oli kas ta oli Kliimaministeeriumi kantsler, tuli sellise jutuga, et teate, et me ehitame meretuulikud maismaale, et siis tuleb palju odavam. Ja siis ma mõtlesin, et ta teeb mingit lolli nalja, ja tegin talle vastu, ma ütlen, no miks nii, et parem ehitage maismaatuulikud merele, et saate suuremaid toetusi välja maksta. Ühesõnaga, praegu toimub revolutsioon, kus lihtsalt rullitakse kõigest üle, et ma ütlen, et see on üks hullemaid see on kõige hullem elukeskkonna rikkumine, mida üldse võib ette kujutada, et see lihtsalt rüüstab ära meie maastikud ja see, kui inimesed sellele kohutavale valele vastu ei hakka, siis me jääme ikkagi väga-väga paljust ilma, mis üldse on mõistlik. Ma peatuks ka korraks nende infraheli mõõtmistele, et meie kuulajad võib-olla on tähele pannud, et eelmise aasta kuskil sügise poole toimus infraheli mõõtmine ja seda hoiti... Kus kohas siis Sopi tuulepargis? Sopi tuulepargis 3 päeval ja vaadati, et oleks olnud see tuulekiirus seal keskmine. Kohalikud inimesed ütlesid, et sel päeval, kui mõõdeti, ei olnudki tuul väga kõva, vaid pooled tuulikud seisid. Pärast seda hoiti neid andmeid väga pikalt saladuses. Ei tohtinud anda neid tuulikute mõõte andmeid välja, kuna arendaja oli selle kinni maksnud. Ja siis, kui need nüüd hiljuti avaldati, siis tuli välja, et need andmed või need instrumendid, mis on toodud aruandes koos nende registreerimisnumbrite ja märkidega, et need ei olnud üldse kohapeal kasutuses ja lisaks kõigele nad mõõtsid infraheli alates 20 hertsist, et see kõik on nagu ääretult ebaselge ja ebausaldusväärne. Ja ma tahan ka reklaami teha headele kuulajatele, sest teemasse on ju vaja ka süveneda. Nimelt on 2 väga korralikku filmi, mis on eesti keeles kuulatavad. Esiteks Tuuleenergia pohmell, mis räägib Saarde tuulepargi piirkonna inimeste tervisekaebustest, väga ehmatav materjal ja teiseks ongi siis Saksamaalt tulnud huvitav film, mille pealkiri ongi Infraheli kuuldamatu müra, et sealt on leitavad eestikeelsete subtiitritega versioonid, et otsige kindlasti ja see on väga alarmeeriv. Ja ka Martin Helme pidas ju selle nädala sinu ettekande juures kõne ja kirjeldas seda, et vaadake,
nüüd äkki ei ole mingit infraheli, aga siis kui alles võtsite homaks selle, et Ameerika saatkondi Havannas ja mitmel pool rünnati infraheliga, nii et siis ja ka räägitakse, et kõrgsagedusliku heliga, ehk siis Ameerika saatkondadel tekkis nii-öelda Havanna sündroom, peavalud, iiveldus, ninaverejooksud, et siis küll oli infraheli relv ja seda on avalikult tunnustatud, et selline probleem oli, aga nüüd kui Eesti inimeste peal katseid tehakse, siis ei ole midagi, peaasi, et suurärikad saavad oma subsiidiumid kätte. Teie olete kallid inimesed nagu puuriloomad, kellega siis tehakse või valgetiired, kellega tehakse lihtsalt katseid. See on tõesti nagu ääretult nagu silmakirjalik, et korraga öeldakse, ei, infrahelile ei ole mitte mingit mõju ja samas kas või see Lavrentjevgi meil ju Professor Lavrentjev, eks ole, kes ühel päeval ütles, et on infraheli mõju ja teisel päeval, mis oli mõni aasta hiljem, ütles, et ei ole mingit mõju. Ja siis veel tehakse ETV-s sellist tsirkust mingite kõlaritega, mis ei ole üldse võimelised, millega ei ole võimalik infraheli edasi anda, sellega siis tehakse teleekraanil mingit tsirkust, et näidatakse, vaadake nüüd. Ja kõik, kes räägivad teie tervise teemad, et need on kahtlased kujud, need on see rändtsirkus, kuidas reformierakondlased neid siis tituleerivad ja aga tead, minule Evelin kõige suurem mure oli viimasel ajal mitte see, et Reformierakond teeb sigadusi nagu alati, see ei üllata ette kedagi. Aga mind üllatab see, et Isamaa on ka tuugeni arendajatega ühes paadis, näiteks Marko Pomerants marsib mööda Eestit ringi ja propageerib neid ja ta on ka, me oleme ise temaga olnud, me tegime Rakvere Aquas ürituse kriitilised tuugenitest ja Marko Pomerants ütles seal sõna selgelt välja, mulle need tuulikud meeldivad, mis siis, et nad mõne kilomeetri kaugusele Palmse mõisast tulevad, samal ajal ise on ta siis Virumaa muuseumide nõukogus, et minu meelest see on jama, sest kui nii suur erakond nagu Isamaa läheb tuugeni toetajate selja taha, siis omavalitsuste valimisel saavad inimesed raskekujulise pettuse osaliseks, kui nad Isamaad valimad. Nad saavad tuugenit krae vahele just Isamaa häältega. No Vinni vallas nad saavad kindlasti Isamaa häältega omale tuugenit krae vahele, sest Isamaa on ainukene, kes on tuugenite poolt hääletanud. Et Keskerakond on viimasel ajal olnud kas erapooletu või ei ole kohal olnud, aga Isamaaga on meil kogu aeg see võitlus, et EKRE on vastu ja Isamaa on poolt. No nii on mujal ka näha, et näiteks Pärnumaal on nad tuugeni arendajatega ühes paadis ja või siis on lihtsalt vakka näiteks sellel korral, kui sa rääkisid just nimelt sel nädalal selles samal teemal, infraheli teemal, Isamaa saadikud marssisid lihtsalt ruumist välja ja ei esitanud ühtegi küsimust ja kadusid ära. Aga see on ju sündroom. Ja ma ütleksin niimoodi, et aga võtame korra Vinni valla veel, ma just lugesin meie kodu Vinni vald lehelt, et Arnu Lipassaar, valimisliidu esindaja, sõimas nii, et maa must EKRE-t, et nemad ei taha tuulikuid. Et inimesed, praegu on aeg otsuseid teha, keda te siis toetate, kas te tahate monstrumid ukse taha, kas te tahate elada varastatud maastikel, kus loodusega on ainult tinglikult nii-öelda siis tegu, kui kõik need monstrumid kohale tulevad, siis on ehmatus suur. Siis on ehmatus suur ja tegelikult see, mis Vinni vallas teha tahetakse, 150 tuulikut. Et see nagu üle mõistuse ja 24. aprillil ma nüüd lähengi Vinni valda kaitsma kohtusse selle õiguse eest, et meil oleks volikogul õigus otsustada, kuidas me valla tulevikku näeme, mitte nii, et tulevad arendajad, sõimavad ja ähvardavad ja nõuavad. Raha nõuavad veel. Ja trahvi ähvardused, et kuidas nemad ei saa äri teha, millist kahju meie tekitame, et see kõik on ääretult ebaõiglane ja ääretult alatu, seda enam, et meile ju endale, Eestile, seda enam, et Vinni vallal ei ole neid tuulikuid vaja, ka Eestil ei ole neid tuulikuid vaja, sest praegust on meil olemas need 240 tuulikut, need ainult 1/5 ajast töötavad, sest kui on korralik tuul, siis need tuulikud on osaliselt kõik välja
tuulealast keeratud, paljud inimesed saadavad videolõike, et kuidas nemad sõidavad mööda ja vaatavad, et ainult 2 tuulikut toodavad elektrit, kuna rohkem pole mõtet, muidu läheb hind alla. No vot, see on üks hull revolutsioon, mida tuleb tagasi keerata ja just need valimised otsustavad, millised omavalitsused suudavad pääseda ja ei öelda ja millised mitte. Et Vinni vald on just olnud selliseid, kes sinu juhtimisel on suutnud ei öelda. Ja mida ma tahtsin veel teise teemana selle tuugeni teema lõpetuseks märkida, et ma andsin ise esmaspäeval sisse arupärimise, mis puudutas tuulikute mõju kaitsevõimele, sest Rootsi on pannud kinni kõik tuugenipargid, tuugenitööstused oma idarannikul, sest nad kardavad seda, et nende radarid ei näe lihtsalt läbi. Aga Eestis lastakse sama lauluga edasi, öeldakse, et käib küll ja küll me midagi välja mõtleme, et planeeritakse ikka edasi Liivi lahe tuuleparki, Saaremaa külje alla tohutud tuulepargid. Sealt ei saa laevatõrjeraketiga lasta, kui vaenulikud laevad peaksid tulema, sealt lihtsalt ei näe läbi. Vene lennukid või need, kes Kaliningradi poole lendavad, sealt välja lülitatud transponderitega võivad iga kell lihtsalt Eesti poole keerata. Ja teine asi, et siis Venemaale lähemate tuulikute puhul signaalluure on ka nii häiritud. Ja signaalluure ehk siis eelhoiatus on ülitähtis, sellepärast, et kui ei ole signaalluuret, kus kõrvaklapid peas istuvad ohvitserid väga hoolikalt vastase liikumist järgivad, siis võib Eestit tabada üllatusrünnak, nii et kaitseväel on tõsine mure. Ja üks tõestus veel, see elektrivälja tugevuse tõusmine. Kaitsevägi tegi uuringu, et Aidu tuulepargi kandis, et selgus, et uuringu järgi tekkis 16 kilomeetri kauguselt mõõdetuna tuulikute poolt tekitatud tsiviilraadiohäireid, mis ületasid hajaasustuse normeeritud elektrivälja tugevuse 100-kordselt, 40 detsibelli. Ja tegelikult seda probleemi on ju rääkinud, sellest probleemist on ju rääkinud kogu aeg meil kaitseväe juhid, aga nad räägivad nagu kurtidele kõrvadele, et neid ei võeta kuulda, räägitakse, et oi, et kohe tuleb justkui mingi leevendav mehhanism, et tuuakse mobiilsed radarid, kusjuures praegust neid mobiilseid radareid pole veel ju hangitud. No, kõik see maksab 50 ja 100 miljonit ja radarid on väga kallid, aga aitäh selle tähtsa teema käsitlemise eest. Me läheme korraks pausile ja siis on kallid kuulajad Maiuspalad teie ees, Jürgen Ligi, seiklused Riigikogu ees. Raadiosaade Vaba Sõna koos põnevate teemade ja huvitavate külalistega on eetris igal laupäeval kell 12 Virumaa Treeraadios. Saatejuht Anti Poolamets. Me oleme stuudios tagasi, tuletan meelde, et täna on eetris Anti Evelin Poolamets, kes räägivad Riigikogu uudiseid ja Evelin, olid ikka uudised küll, kui Jürgen Ligi tuleb kõnetooli ministrina, siis hakkab juhtuma. Jah, et tema oma, ma ei tea, kuidas öelda, et huvitava isikupäraga, et võib endale, näib, et võib endale kõike lubada, võib ropendada, võib üleolevalt käituda, et tema siis viimane etteaste oli nii infotunnis kui ka tuli ta teisipäeval rääkima meile sookvootidest, et me oleme siin saates ka natukene hoiatanud inimesi, et selline asi on tulemas ja mida see tähendab siis, et see tähendab seda, et suurematel börsiettevõtetel on kohustus, et nende juhatuses oleks 30% vähem esindatud soid. Me täpselt ei saanud vähem esindatud, mis see veel tähendab? No ega me ei saanud ju ka täpselt vastust, et kes need vähem esindatud sugude esindajad olema peaksid ja kui Martin Helme küsis, et kui meil on neid ühiskonnas 1%
neid transsoolisi ja 1% seal vulasoolisi ja 20%. Nii palju neid ei ole, aga hulle on sama palju. Ei, aga no küll. Vulasoolised on selgelt vaimse häirega, nii et ma arvan, et protsent kattub siis ikkagi psüühikahäiretega inimestega. Aga siis, et need kõik vähemussood oleks esindatud, siis peaks see juhtkond olema vähemalt 800 liikmeline. Jah, aga see kõik ajab naerma, aga kui sul on teadusminister, kes räägib, et selles sotsiaalsete sugude osas on täielik konsensus olemas, teaduslik konsensus, siis tõused juuksed püsti, et ma tahaks näha, kas hakkavad mõned õpetajad ka vastu, sest tegelikult oli masendav, et meie lapse kooli õpetaja rääkiski nendest sotsiaalsetest sugudest ja rääkiski, kõikidel lastel oli piinlik, vaatasid üksteisele otsa, 20 sotsiaalset sugu, et kuulge häbi teil olgu, et lõpetage see jama ära, ausalt ma ütlen, et õpetajad hakake vastu, ilmutage kodaniku julgust, ärge andke alla, ärge laske lastele kaela määrida vulasoolisust, et olge inimesed, palun teid. No aga kujutame ette seda olukorda praegust, et Eesti majandus on Euroopa mudaliigas. Meil on üks kõrgemaid inflatsioone, inimeste majanduslik kindlus aina kahaneb, aga selle asemel, et tegeleda majanduse elavdamisega või maksukoormuse leevendamisega, toob rahandusminister Jürgen Ligi Riigikogu saali eelnõu kvootide kehtestamiseks. Uskumatu. Aga saad aru, see kvoot ei ole ju lihtsalt naiste kaitseks, et see on tõsine lugu, et kui reformikad ja teised koalitsiooniparteid, tegelikult ka Keskerakond ja Isamaa kõik hääletasid selle poolt, et muuta ühte rahvusvahelist konventsiooni, kus tuleb kaitsta ka sotsiaalseid sugusid töökohtadel. See kõik on konventsioonide tasemel sisse viidud, ainukesed, kes tegid häält ja karjatasid selle peale, olid EKRE liikmed, et mida te teete, te hakkate vulasoolisi ja voogsoolisi kaitsma töökohtadel, et head tööandjad, siis palun teatage meile, mitu vulasoolist teil töökohal on ja kuidas nende kaitse siis läheb. Varsti kehtestatakse börsiettevõtetele ka vastav norm, et see ei ole ainult nii-öelda naiste teemal, see on radikaalselt üle rullitav nende uute hulluste poolt. See on ideoloogia ja ega see siis ei ole mingi odav lõbu, et sellega käib ju ka väga karmid sanktsioonid kaasas, et kui sa ei tee neid soolisi kvoote, siis võib ettevõtet ähvardada 400 000 eurone trahv. Ja kui me nüüd mõtleme, et kes siis kannatavad, mina näen, et siin jälle tullakse naiste õiguste kallale, et naised, kes on aastakümneid pingutanud, et saada mingi koht, ütleme, teinud karjääri pere kõrvalt, siis juhtub see, mis spordis, kus mehed nii-öelda vahetavad sugu, et pääseda naiste kategooriasse ja seal medaleid võita, on juba meile ju teada. Ja kui see on nagu tekitanud juba olukordi spordis, see hakkab tekitama ka kõnealused olukordi ka ettevõtluses. No jah, see on siis majanduse päästmine Reformierakonna moodi. Ja ettevõte, mille ülesanne ju on alati teenida kasumit, peab hakkama tegelema ideoloogiaga, välja uurima, mis soos keegi on, siis jälgima, et kogu aeg oleks 40%, kusjuures seal veel käis niimoodi, et igal juhul pidi olema 40%, aga üle 49% ei tohi olla. Et siis ma küsisin ka Jürgen Ligilt, et no kuulge, et see on ju tõsine seaduse muudatus, mis nüüd tuleb, et see ju ähvardab ettevõtteid trahviga, 400 000 eurose trahviga, et seletage ära, millal siis alaesindatud sugu muutub üleesindatud sooks ja kui üldse on juhtkonnas paaritu arv neid liikmeid, et mis siis saab ja mida siis Jürgen Ligi ütles, ta valetas, ütles, ei sellega mingeid sanktsioone ei kaasne ja ma palusin tal täpsustada, et kuulge, et mille järgi me siis nüüd elama hakkame, kas selle järgi, mida Jürgen Ligi räägib või mis on seaduses kirjas, ma lugesin 400 000 trahvi. Et tema valetas aga kusjuures ta valetab isegi siis, kui tal ette loetakse. Ja sama oli tal ju siis, kui ta naisi sõimas, ütles, et ei saimanud, siis loeti talle kõik ette.
Ei, vaata, osadel on lubatud rohkem, et sest seda ma olen näinud 30 aastat, kuidas Reformierakond on õigustatud erakond, kes üheski kohtuasjas süüdi ei jää, kuigi tõendeid on virnade kaupa, kastide kaupa. Ja ta hakkab vastupidi, ta hakkab siin sõimama selle eest, et mida sa võtad nagu kontekstist või ütleb, tal oli nii, et ei tasu ühest sõnajupist kinni haarata. Ei tasu jah, aga vaadake, kui oli Ämmakapi skandaal, siis oli kastide kaupa materjal ja see erakond jäi ikka rüüstama Eesti poliitikat ja Isamaad kastide kaupa ja oleks piisanud ainuüksi ühe inimese üles tunnistusest. Ehk siis kõik need tunnistajad olid isegi olemas. Silver Meikar ju ütles, et ma tõin ebapuhast raha, vale raha või tähendab peturaha erakonna kontorisse, sest oleks piisanud, et Reformierakond süüdi mõista, nii nagu Keskerakond Porto Franco teemal, aga nende puhul Jürgen Ligi ropp suule ei hakka miski peale ja tema valetamisele. Ja ka ikkagi, vaatad, millega tegeleb valitsus. Ta tegeleb tegelikult majanduse lammutamisega, et ideoloogiliste skeemidega hakatakse lammutama suurettevõtteid, hästi toimivaid ettevõtteid, et nüüd ei tohi enam võtta pädevaid inimesi, nüüd hakkate võtma kvoodi alusel, et teil peab ikkagi olema kvoot täidetud, muidu see on ohtlik mäng, sest suured ettevõtted võivad ka, kui mõni kokku kukub ebapädevate inimeste tõttu, siis see võib ohustada terve majanduse turvalisust. Et see ei ole naljaasi, vaatame kas või Swedbanki afääre siin, nad ohustasid isegi maailma rahanduse stabiilsust, sest pesid mitusada miljardit eurot ja siis sellel oli ikkagi Eesti mainele rasked tagajärjed. Aga Evelin, ma räägin veel ühest loost Jürgen Ligiga, sest tema, nagu ma ütlesin, on privileeritud isik, tema oma praalimise isus peab saama kõike teha ja ma küsisin infotunnis, et kuidas siis on Eesti-USA suhetega, kui ministri tasemel järjekindlalt sõimatakse USA-d ebademokraatiaks, sisuliselt võrreldakse Mongoolia või Hiinaga, et kuidas see mõjub ja siis mis meeme ta siis kogu aeg oma lehele paneb, kuidas jääkoru sööb Gröönimaal USA aseministrit elavast peast ära ja ma loen ette näiteks siis, mida tema Ameerika demokraatiast arvab, et tema kohtus Jaapani saadikuga ja siis et meie peame nüüd Jaapaniga kokku hoidma, sest vaadake, et Trumpi eemaldumine demokraatiast tähendab lähenemist Aasiale, kus Eesti tegeleb Jaapani ja Koreaga. Kuulge, nii lolli ministrit ei saa olla meil olnud. Esiteks, see mees on väidetavalt olnud välisminister, ma ei tahaks seda uskuda, et nii lolli juttu võib ajada üks välisminister, ta on olnud kaitseminister, aga kui me nüüd kokku paneme selle pildi, siis ta on olnud lausa ohtlik nii välispoliitikale, kaitsepoliitikale, rahanduspoliitikale ja see praegu väljendubki nii, et kui USA saadab meile relvastust, eraldab meile 10 miljonit kaitsevõimele, meile tehti erand nendest rahade äravõtmistest, mis praegu USAID-i kaudu toimusid, siis saadab oma vägesid siia, on kõike aidanud mitukümmend aastat meile siis heidutust korraldada Venemaa vastu, siis tuleb Jürgen Ligi ja sõimab päevast päeva ja ütleb, et USA ei ole demokraatia. Hei inimesed, et kumb siis on demokraatlikum, kas USA või Eesti, et USA's ülekaalukalt valiti Trump presidendiks. Mis siis veel valesti on? Ma saan isegi sellest aru, kui mingid üksikuid USA poliitikuid kritiseeritakse, arvatakse teistmoodi. Aga head inimesed, öelda, et USA ei ole demokraatlik riik pärast neid valimisi, see on otsene nagu oma liitlase küünarnukkide ja malakatega eemale tõrjumine meie kaitsmiselt, sest USA välisminister loeb ka neid memosid. Eesti on praegu rinderiik, nii-öelda sõjas oleva Venemaa kõrval äärmiselt ohtlik käitumine ja kogu aeg tuleb seda tõrva ja kusjuures tema kõrval istusid kaitseminister ja peaminister, nad lasevad sellel kõigel toimuda, see on häbiots ja ohtlik. Me oleme jõudnud selleni, et tegelikult nad on julgeolekuoht meile, et tänu sellele lõpmatule sõimule, et USA-s puuduvad isegi demokraatlikud tingimused ja valimised. Jah, et kui ma sinu jutu peale sirvisin ka Jürgen Ligi Facebooki lehekülge ja ütleme, et väga kurvastav on see, et Jürgen Ligi kirjutab, et ta peaks olema vist uhke, et ta suutis Martin Helmet hommikul Riigikogus närvi ajada. Halloo,
rahandusminister, sa peaksid uhke olema, kui sa suudaksid midagi Eesti jaoks ära teha. Martin Helme nagu, sa veel arvad, et oled veel ajanud närvi, et näed, et ta kritiseeris sind pärast esimeses stuudios, aga see ei ole ministrile kohane. See, et sa ajad mingid opositsiooni saadikuid närvi, no see ei ole nagu eesmärk oma. Sa pead riiki teenima ja julgeolekut teenima, sest julgeolek on kõigi ühine asi meil praegusel ohtlikul ajal ja ühes postituses ütles ta, et Trump ja Putin tegid koostööd, et Ukrainat pommitada, et vaata, see on juba see info, millega USA nagu võib teha nii, et ta ei tule lihtsalt Eestisse. Väga tähtis on näiteks, et USA kõrged ametiisikud, välisminister ja kõik teised käivad Eestis. Ühel päeval öeldakse, et kuulge, te ei pea ju meid demokraatiaks, miks me peaksime siia tulema, ise kehtestate vihakõne seadust, kiusate toorelt opositsiooni taga, et me ei tule ebademokraatiasse ja USA asepresident andis selles osas hoiatuse paljudele Euroopa riikidele, et kui te ei luba Le Penil isegi presidendi valimistel kandideerida, kas te olete demokraatia, kas me peame teid aitama ja samas mustris on Jürgen Ligi, kes siin sõimab kõike, ise on ta ebademokraat, rämesuu, ropsuu, iseenda sellise praalimisvajaduse rahuldamiseks kahjustada kogu aeg meie suhteid võtmeliitlasega. Jah, on ohtlik, väga ohtlik, et praalijaid tuleb lihtsalt minema lüüa nii kiiresti kui võimalik, sest nii ei tohi teha. Jah, et ei ole see tõesti ministrile kohane ja ei ole mõtet öelda, et Ligi on kuidagi isikupärane, kui ta ropendab ja labaselt käitub kolleegidega ja tema ainukeseks saavutuseks jääb siis Martin Helme närvi ajamine. Ei, Jürgen Ligi, sa ajad meid kõiki närvi, sa ajad oma rumaluse, arrogantsuse ja sellise suutmatusega, et närvi, sest vaata korraks, mida teeb meie inflatsioon, kui suur protsent on jälle arvutatud hinnakasvuks, et tegele asjadega. Aga ta tegeleb sellega, et meie julgeolekut ohustada, aga seda ta on aastakümneid teinud, et siis kui ta tahtis ajateenistust koos reformi semudega ära kaotada, see oli tohutu julgeolekurisk, aga näed, vaprad mehed ja naised hoidsid selle ära. Ja ma pean ikkagi veel ühe tsitaadi tema kodulehelt üle lugema, et Jürgen Ligi siis kirjutab, et avaldan lootust, et lahkuvate ministritega ei lähe ministeeriumis kaotsi muud vara. Ehk vihjates sellele, et saate aru, et kõik need eelnevad sotsiaaldemokraatidest ministrid on ka vargad ühtlasi tema. Aga mina tean, et Reformierakonnal on hoopis rahadega pidev probleem, autorollode ära kadumisega ja proua Kersna testihangetega, mis muidugi kus otsad ära peideti, et nimekiri on tohutult pikk ja see ongi meie õigussüsteem, aga nagu öeldud, julgeolek on meil praegu tõeline prioriteet ja siin ta teeb seda, mida rahapesu ajal ehk kahjustab riiklikku mainet, siin ta teeb sama, mida kaitseministrile ehk lammutab kõike, mis ette jääb. Ja head inimesed, selle mureliku noodiga me täna ka lõpetame, teen reklaami meie järgmise nädala saatele, me räägime seal põhjalikumalt e-valimistest ja võrdleme neid ka USA-st välja tulnud andmetega. See on kõik mõtlema panev. Värskelt on välja tulnud Riigikantselei poolt tellitud uuring, mis näitab, et e-valimisi usaldab ligikaudu, kui ma vaatasin, et täielikult usaldab seal 20%, 30% ja pigem usaldab siis veel seal juurde, aga täielik usaldus on e-valimiste suhtes ikkagi väga-väga madal. Ja lisaks räägime veel järgmise nädala saates Konjunktuuriinstituudi uuringust, kuidas siis vaesus Eestis üha kiiremini kasvab. Aga aitäh kuulamast, stuudios olid Riigikogu liikmed Evelin ja Anti Poolamets, kohtumiseni järgmisel nädalal. Aitäh kuulamast ja kõike head! Te kuulasite raadiosaadet Vaba Sõna, järelkuulamine treraadio.ee ja uueduudised.ee.